Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Аихшьаала аҟаҵара иаамҭоуп. Аԥсны Ахада инапхгарала аиҳабыра реилазаара алахәылацәа алархәны аилатәара мҩаԥган. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Аҟәа астадион «Динамо» аҿы Шоран имҩаԥысит ашьапылампылтә клуб «Аԥсни» акоманда «Чертанови» реицыхәмарра. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәеи шәыдаагалоит ҳдырраҭараҿы, даҽаџьара ииашәымган. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәаҩ Олег Боциев. Олег Илиа-иԥа диит 1944 шықәсазы Тҟәарчал. Иара Харьковтәи аҳәынҭқарратә университет амеханикатә факультет далгеит. 1992 шықәсазы Аԥсны атранспорти аимадареи рминистр ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Иара убасгьы атәылахьчара аминистрреи, аминистрцәа реилазаареи, аџьеи асоциалтә хьчареи рминистррақәеи рҿы еиуеиԥшым амаҵурақәа ааникылон. 2007 шықәса инаркны Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭа абжьгаҩ цҳаражәҳәаҩыс дыҟан. 2013 шықәсазы Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Леонид Тибилов иусԥҟала Аԥсны иҟоу аҷыдаалкаатә зинмч змоу ацҳаражәҳәаҩыс дҟаҵан. Апатриот, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц инеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, ауаажәларра. Много сил Олег Ильич посвятил укреплению дружбы между Абхазией и Южной Осетией, развитию человеческих и культурных связей, созданию прочного фундамента для братских отношений. Его доброжелательность, открытость и умение находить общий язык снискали уважение всех, кто имел счастье с ним работать и общаться. Аԥсны аиҳабыра, ажәлар еизаз шәхаҵкы, аринахыс абзиарақәа рзыҳәан ҳаибабала, «Динамо» аӡах қәра дула инеихьоу рзыҳәан. Уважаемые присутствующие, семья, коллеги, друзья, сегодня мы прощаемся, отправляем последний путь нашего старшего коллеги, старшего друга, чрезвычайного и полномочного посла Республики Южная Осетия в Республике Абхазия Боциева Олега Ильича. Трудно говорить, когда нету такого мудрого, трудолюбивого, справедливого человека. Он останется в наших сердцах как борца, борца, защитника интересов осетинского народа, абхазского народа, проводника внешней политики Республики Южная Осетия в Республике Абхазия. Он всегда был предан своему делу, и здесь, в его работе всегда была видна высокая планка его профессионализма. Сегодня мы провожаем в последний путь нашего друга и коллегу, выдающегося человека и государственного деятеля. Жизненный путь Олега Ильича всегда был наполнен безграничной любовью к своей родине. А его послужной список, в том числе и на ответственных руководящих постах в Абхазии, говорит о проявленных деловых и профессиональных качествах. Олег Ильич очень много сделал для республики как участник Отечественной войны народа Абхазии. В качестве посла Южной Осетии он активно содействовал укреплению и развитию межгосударственных связей между двумя республиками и связей с Российской Федерацией. Я был знаком с Олегом Ильичем не один год, и наше общение, в том числе по рабочим вопросам, всегда оставляло только самые хорошие впечатления. Особенно вспоминается его жизнелюбие и его благожелательное отношение к собеседникам. Мы все искренне скорбим об утрате и выражаем соболезнования ещё раз родным и близким покойного. К сожалению, сегодня наш приезд в Абхазию совпал с трагической датой, с уходом всеми нами любимого, дорогого Олега Ильича Боциева. Я даже не знаю, как это сказать, но этот человек вобрал в себя наилучшие качества и апсуара, и нашего осетинского национального идеи, национальной идеи. Он, видимо, был рождён уже дипломатом, и он им стал. Но прежде чем пройти этот долгий путь, он проделал очень большую работу. Здесь говорилось о его вкладе в освободительную борьбу народа Абхазии. Отмечались места, где он работал, но прежде всего он был замечательным человеком. Трудно говорить в прошедшем времени, но, к сожалению, это так. Сегодня в Южной Осетии большая трагедия. Болезнь унесла из наших рядов замечательного человека. За время работы в должности посла и на иных местах о нём отзываются только с самой хорошей стороны. Действительно, мы потеряли очень хорошего человека. Я думаю, что он своей работой, своим отношением, своей добротой и теплотой оставил нам хороший задел, чтобы его как пример приводить всем нашим. И для нас он тоже будет примером. Аихшьаала аҟаҵара иаамҭоуп. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба инапхгарала аиҳабыра реилазаара алахәылацәа алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Уаҟа иҳаҩсыз ԥшьымз ирылагӡаны имҩаԥгаз аусура алҵшәақәа ирылацәажәеит. Аминистрцәа аҳасабырбақәа ҟарҵеит. Иазԥхьагәаҭо аусмҩаԥгатәқәа рзы аҳәынҭқарра ахада адырра ирҭеит. Атәыла ахада Бадра Гәынба аминистрцәа реилазаара аекономика, ақыҭанхамҩа, атуризм, аенергетика, атранспорт рхырхарҭа аганахьала анапынҵақәа риҭеит. Кыр иаԥсоу аколлегацәа, ишыжәдыруа еиԥш, хәымз инареиҳауп аминистрцәа реилазаара шьақәырӷәӷәоижьҭеи. Иахьа сгәы иаанагоит, аихшьаалақәак мҩаԥаҳгаратә алшара ҳамоуп. Ус инеизакны уахәаԥшуазар, иара аминистрцәа реилазаара аусушьа ицәгьам ҳәа изысԥхьаӡоит, аха иахьа ҳнапы злаку аусқәа рҟны иаҭахуп асистематә азнеишьа. Убри азҵаарақәа иахьа ҳалацәажәоит, еиуеиԥшым адҵақәа шәыҭахоит, урҭ адҵақәа иара аамҭалагьы изԥҵәо, хаҭалагьы азнеишьа аҭахуп. Иҳаҩсыз амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәеи аҭоурых ианылаз арыцхәқәеи. Ирацәан иаҳхысыз амшқәа рзы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Ҳазҭоу амчыбжь азы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара амш. Нанҳәа мза 26, 2008 шықәсазы Урыстәыла аҳәынҭқарра Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеит. Акыр шықәсқәа аԥсуа жәлар ззыԥшыз ари амш ҳҭоурых адаҟьақәа ирнылеит. Аԥсуа жәлар ари ахҭыс иадырҳәалон аҿиара изызҳауа абиԥарақәа рзы аԥхьаҟатәи аԥеиԥшнаша. Ус иагьыҟоуп, ахьыԥшымра змоу аҳәынҭқарра иалшоит ган рацәала аҿиара. Аԥсны Жәларбжьаратәи ахьыԥшымра азхаҵара амш аҽны Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи жәлар реизареи аиҳабыреи аибашьра аветеранцәеи ауаажәларреи ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз аҵеицәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Иара убасгьы дара ҭааит Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекс. Аԥсны аҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵарамш аҽны есышықәса атәыла анапхгареи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи иаҭаауеит Аԥсны аҩбатәи ахада анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭа, избанзар ари арыцхә наунагӡа иара ихьӡ иадҳәаланы иаанхоит. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр Владимир Делба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Анаҩс Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 17 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә хәылԥазы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ашҭаҿы имҩаԥган. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит адныҳәаларатә ажәала. Аԥсны Ахада иқәгылараҿы иҳәеит, раԥхьаӡа иргылан Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырҿиара ҵаҵӷәыс ишаиуз, ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра азин ԥшьаҭа. Решение, принятое 26 августа 2008 года президентом России Дмитрием Анатольевичем Медведевым при поддержке Владимира Владимировича Путина, стало воплощением многовековой мечты нашего народа. Российская Федерация навсегда стала нашим главным союзником, гарантом мира и безопасности. Сегодня мы видим очень высокий уровень взаимодействия Абхазии и Российской Федерации практически во всех областях, в том числе в вопросах безопасности, экономики, социальной сферы. Между нашими странами установился прочный фундамент доверия, который позволит решить любые совместные задачи. Дорогие друзья, сегодняшний праздник — это не только память о прошлом, но и взгляд в будущее. Ответственность за сохранение независимости, за развитие нашего государства лежит на каждом из нас. Мы должны бережно хранить то, что было завоёвано ценой жизни лучших сыновей и дочерей Абхазии, и приумножить достижения во имя наших детей. Пусть дружба между Абхазией и Россией крепнет с каждым годом. Пусть наша страна развивается в мире и согласии. С праздником вас, дорогие соотечественники! Да здравствует независимая Абхазия! Шьамтәыла иҟоу Аԥснытәи аделегациа алахәылацәеи Шьамтәыла ақыҭанхамҩа аминистр Амжар Бадрии аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Шьамтәыла ақыҭанхамҩа аминистр еиҭеиҳәеит аграртә индустриа уажәы иуадаҩу аҭагылазаашьа ишҭагылоу, иахьатәи аиҳабыра ҿыц уи арҿиаразы ашьаҿақәа шыҟарҵогьы. Аԥсуа ган ацхыраара аҟаҵареи аԥышәа амдареи ишазыхиоу атәы рҳәеит. Иара убас аиԥылараҿы урҭ ахәаахәҭра, економикатә еизыҟазаашьақәеи аҵараиура ахырхарҭаҿы аусеицуреи ирылацәажәеит. Аҟәатәи астадион «Динамо» аҿы имҩаԥысит ашьапылампылтә клуб Аԥсны акоманда Чертаново иреицыхәмарра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба хаҭала адгылара риҭеит акоманда алахәылацәа. Араҟа еизеит ашьапылампыл абзиабаҩцәа реиԥш акоманда Аԥсны азы згәы былуаз зегьы. Ажәакала, астадион «Динамо» аҟны шоуран. Аҟәатәи астадион «Динамо» аҟны Аԥснытәи еизго акоманда Аԥсни Москватәи ашьапылампылтә команда Чертаново реиԥылара сааҭқәак шагыз ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Москватәи амедиалига аиҳабы Николаи Осипов. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥснытәи асазтәкылара даҽакы ишшаламҩашьо. Долгожданный приезд, потрясающая встреча. Не такая, может быть, яркая, как у ребят из Чертанова вчера, но не менее колоритная. Поэтому что такое рок, вино и абхазское гостеприимство, я на себе пробовал сполна. Во-первых, для нас это большая честь открыть новую локацию для медиалиги, новую страну и в целом очень любящий футбол Абхазию. Поэтому это одна отдельная большая история, о которой можно очень долго говорить. По поводу перспективы команды Апсны и в целом, наверное, медиафутбола здесь, я думаю, что здесь одна из самых благодатных почв для того, чтобы медиафутбол прижился. Я думаю, что мы сегодня и в дальнейшем, потому что это команда с перспективой, с планами не на один сезон, не на одну игру, мы увидим достаточно много новых интересных, ярких ребят, потому что из ребят из Абхазии мы знаем по предыдущим сезонам в составе разных команд, и это ребята, которые действительно себя сильно классно проявили и которые очень запоминающиеся персонажи сейчас, в хорошем смысле этого слова. Поэтому я убежден, что здесь сегодня мы не одного такого талантливого парня увидим, как инфлюенсера, как творца, творца, как креатора, как, может быть, блогера в перспективе, а может быть, как и футболиста, а может быть, как и то, и другое. Адунеи аҿы еицырдыруа ашьапылампыл алегенда Ахрик Цәеиба иазгәеиҭеит Аԥснытәи акоманда амедиалига аилазаара аҟны ахәмарра аизырҳаразы аҵак ду шамоу, ишхымԥадатәиу. Для Абхазии вот то, что сегодня происходит в медийной лиге, она необходима. Мы давно этого хотели. Это было при Сергее Васильевиче Багапш, чтобы команда на чемпионате второй лиги российского чемпионата, чтобы Абхазия выступала. Но не получалось в связи там какими-то нюансами. А сегодня то, что Абхазия, команда Апсны выступает в медийной лиге, это огромный плюс. Во-первых, ребята, есть шанс показаться в России, понимаете. Есть такие моменты, когда игроки, играющие в медийной лиге, они подписывают профессиональные контракты с высшей лиги российского чемпионата. И сегодня посмотрите, какой праздник. Это разве минус? Посмотрите, сколько народу пришло. Иазгәаҭатәуп ахәмаррақәа ишырҭааз хыԥхьаӡара рацәала ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Аҟәатәи астадион Динамо иамоуп 4300 тәарҭа ҭыԥ, уи анаҩсгьы игылоу ахәаԥшцәа даара рхыԥхьаӡара рацәоуп, аԥсуа бираҟқәа кны акомандақәа дасу изыдгыло рзы, згәы ззыбылуа рзы рықәҿырҭуеит рыбжьы рганы, уи даара аԥхарра рзаҵанаҵоит ашьапылампыл асыҩцәа. Нанҳәамза 30 рзы ашьапылампылтә лига аартра ныҳәа дук иаҩызахеит. Ахәаԥшцәеи асасцәеи гәадурала ирыдыркылеит ари аспорттә ныҳәа. Акомандақәа реицлабра аартхеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә гимнқәа рарҳәарала. Ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат КОНИФА 2016 шықәса рзы Аԥсны ианымҩаԥысуаз, аԥсуа шьапылампыл асҩы Руслан Шьаниа ахәмарра ахыркәшара 3 минуҭк шагыз ампыл амба иҭаиршәит. Иахьа игәалашәараҿы иазгәеиҭоит ари аиааира наунагӡа игәаҵаҿы ишынхаз. Руслан Шьаниа агәра ганы дыҟоуп имҩаԥысыз аицлабрақәа рыҟны ҳшьапылампыл асыҩцәа иреиҳау ахәмарратә ҩаӡара шаадырԥшыз. Я считаю, что этот подвиг не мой, а наш и всего нашего народа, потому что я думаю, что у каждого уже закрались сомнения к концу матча, но трибуны задали нам, сказать, вот такого жара, что мы просто, мы не могли остановиться, и как будто сам Бог улыбнулся нам в этот момент, и вот так оно и вышло. Неважно, с кем ты играешь, играть за сборную — это всегда привилегия и честь, и каждый должен стремиться к этому, и неважно, кто выходит против тебя. Ты должен выходить, побеждать и доказывать в каждой игре, что ты свою состоятельность, и то, что тренера, руководство федерации, они не ошиблись своим выбором. И ребята, каждый из них, я уверен, так к этому и относится, потому что мы проводили работу не только для того, чтобы собрать трибуны, тренировки. Наши ребята готовы, и я говорю это с полной ответственностью. Аҩ-командакгьы рцәырҵра агәеизырҳаратә ҟазшьа аҵан, аспортсменцәа ракәзар, иазыхиан дасу ркомандазы ирылшо аҟаҵара. Наши болельщики, болельщики вашего клуба также будут довольны этим матчем, 100%. Аицлабра алагамҭа инаркны аҵыхәтәанынӡа агәҭынчымра аҵан имҩаԥысит. Ашьапылампыл асыҩцәа рганахьала аицлабрақәа раан изныкымкәа иаԥҵан ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа. Аҩ-командак рыхәмарыҩцәа аиааира агаразы рымч-рылша иамеигӡеит. Ахәмарра иазыԥҵәаз аԥҟаррақәа реилагара аарԥшымызт. Иазгәаҭатәуп аицлабрақәа рыӡбара рнапы ишаныз жәларбжьаратәи иреиҳау аӡбаҩ икатегориа змаз Иури Апанасенко. Иара ицхраауан даҽа хҩык Урыстәылантәи ааԥхьара змаз аӡбаҩцәа. Ашьапылампыл абзиабаҩцәа зегьы ари амш аҽны ахәмарра иаҭааит. Так, вообще такого рода матчи никогда не пропускаем. Атмосфера очень хорошая, очень мощная. Вся Абхазия, я думаю, тут собралась. Иҳәатәуп ахәмарра шыџьбараз. Ари аиԥылараҟны ашьапылампылтә клуб Аԥсны 3:0 ҳәа иаҵахоит Чертаново акомандаҟны. Анаҩстәи акомандақәа реиԥылара мҩаԥысуеит Москва ақалақь цәыббрамза 6 рзы. Ҳақәгәыӷуеит Аԥснытәи еизго акоманда ахаҭарнакцәа аиааира ду шаҳзаарго. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа цәыббрамза раԥхьатәи амшқәа рзы ашколқәа рааигәара русура дырӷәӷәеит. Дамеи Аҩӡба иажәақәа рыла, аҵара шықәса алагамҭазы ахәыҷқәа злахәу амашәырқәа рыҟаларазы ашәарҭа еиҳахоит. Иара атәылауаа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит азинхьчаратә усзуҩцәа ирыцхраарц, амҩатә ԥҟаррақәа ртәы ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәарц, амҩа анеихырҵәо аамҭаз аҭелқәеи алымҳа хаҵақәеи рхархәара шыҟамло, ашколқәа, аспорттә ҭыԥқәа, ахәыҷқәа ахьыҟоу егьырҭ аҭыԥқәа рҿы амашьына аныҟәцараан агәаҽанызаара аадырԥшларц. Уважаемые граждане, дорогие педагоги, родители, поздравляю вас всех с приближающимся Днём знаний. Начало нового учебного года всегда связано с увеличением числа детей на дорогах и, как следствие, возрастанием риска дорожно-транспортных происшествий с их участием, особенно в первые дни сентября. Как показывает практика, школьникам необходимо время, чтобы адаптироваться к непростым условиям дорожного движения после длинных летних каникул. В первые дни учебных занятий весь личный состав госавтоинспекций городов и районов будет работать в усиленном режиме, в частности, вблизи образовательных учреждений. Однако силами одной только госавтоинспекции проблему детского дорожного травматизма не решить. Мы призываем вас, уважаемые родители и педагоги, оказать максимальное содействие в обучении детей ПДД и внимательному поведению на дорогах. Необходимо разъяснять опасность использования мобильного телефона, наушников и других гаджетов при переходе проезжей части. Если родители подвозят детей к школе на автомобиле, нельзя забывать о специальных удерживающих устройствах, которые обязательно должны быть закреплены. Кроме того, важно обеспечить безопасность ребёнка не только во время движения, но и при посадке и высадке его из транспортного средства. Хотим обратиться ко всем водителям. Управляя транспортным средством, помните, что на дороге в любой момент может появиться ребёнок. Будьте особенно внимательны при движении в местах расположения образовательных организаций, спортивных площадок и других мест массового пребывания детей. Снижайте скорость, приближаясь к пешеходным переходам. Еиуеиԥшым хҭысла ибеиаз амчыбжь хҳаркәшеит. Иалаҳкааз ажәабжьқәа ҳарзааҭгылан, ишәзеиҭаҳҳәеит. Ҳара иҟаҳҵеит ҳхатә лкаақәа. Абзиараз.